Tšau, mina olen Kavarik. Mängin tiimis Domino Gaming. Täna näitan teile treenis, kuidas on võimalik saada palju infot entry fragi, juhul kui vastane crossib elektrikusse või pop. Seda saab teha ainult, kui sul on terve poolel esimene spawn, sest muidu jääd sa hiljaks. Selle piikil on oluline timing ja koostöö tiimikaaslasega. Jooksen terve tee miidi nii kiiresti kui võimalik ja samal ajal palun meeskonna liikmelt flashi 1.48. Terve miidi jõudes hüppan hops vasakusse nurka, saan info ja võibolla ka killi ja hüppan tagasi. Tähtis on see, et sa ei jääks liiga kaua sinna passima, sest vastane võib flashida ja siis on aamin sinuga. Tšau!